Governu hasai kustu millaun 1 ba konstrusaun altár santu misa pontifikál Tasi Tolu iha vizita Amu Papa mai Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e. Kuarta-feira ne'e, Diretór Ezekutivu Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál Institutu Públiku hateten ADN servisu tuir detalladu ne'ebé mak governu hatuur ona, maibé karik balun la satisfeitu ho rezultadu servisu ne'ebé iha, bele haree fila fali. Diretór Ezekutivu ADNP, Rui Lourenço, afirma, altár iha Tasi Tolu ne'e kompleta ona ho lampu LED ualu, rádiu rua ba ekipa jornalista sira hamutuk 120, ne'ebé sei hala'o kobertura ba eventu misa pontifikál ne'e. Katak jornalista 60 hamriik iha sorin loos, no 60 seluk iha sorin karuk, hodi sira bele halo reportajen no kobertura, no aleinde ne'e, altár Tasi Tolu ne'e kompleta ho hariis-fatin públiku. Portantu, servisu konstrusaun altár Tasi Tolu ne'e kategoria projetu emerjénsia, no sira tenke halo servisu detalladu, tuir prinsípiu ne'ebé mak governu hatuur ona. Diretór, ita haree katak servisu konstrusaun altár ne'e gastu millaun. Oinsá diretór nia observasaun ikus ba servisu hotu-hotu to'o ohin loron? Ita-boot sira haree, LED hira maka ne'e, ualu, alkatrões, ema fui, sasán sira-ne'e, buat sira-ne'e hotu, sakristias, buat sira-ne'e hotu. Ne'e, ami halo servisu ADN, tanba de'it ida-ne'e projetus ne'e emerjénsia tebetebes, no ha'u-nia ministru, Sua Exelénsia, Ministru Gastão, maka lidera na'in ba projetu ida-ne'e, i ami tenke halo servisu mós, nia verifikasaun mós tenke detalladu tuir prinsípius ne'ebé mak governu ida-ne'e hatuur. Prinsípius de transparénsia. Ne'e duni ami sura tuir métodu ne'ebé mak estabelesidu iha ita-nia lei. Ne'e duni, aban-bainrua karik balu la satisfeitu, bele haree tuir fali ami-nia kálkulu sira-ne'e, tanba ami, maski projetu ne'e emerjénsia, ninia folin mós labele emerjénsia. Ninia folin tenke la'o tuir loloos, sura halo loloos. Ida-ne'e maka polítika governu ne'e nu'udar mandatóriu ba ami sira ne'ebé maka tékniku sira tenke obedese. Ne'e duni, ha'u, ADN halo servisu ne'e sura halo loloos para ho responsabilidade ida. Bele hatán ba públiku katak ne'e osan públiku nian ita uza halo didi'ak, no mós pesoalmente hanesan profisionál bele hatán ba ha'u-nia superiór diretu sira, ha'u husi Primeiru-Ministru to'o ha'u-nia ministrus, ministru koordenadór ne'ebé ba resepsaun sira, ha'u tenke hatán dehan ha'u la halo manipulasaun ba presu sira-ne'e. I tanba ha'u la'o tuir duni sasukat ne'ebé mak vigora iha prosedimentu servisu de verifikasaun ADN nian. I depois ita-boot sira haree alkatraun ne'ebá tenke, fatin sira ne'ebá tenke prime. Jornalista sira haree, jornalista sira de fatin, sira ne'ebé maka halo reportajen, husi Amérika aas ne'ebá. Para depois halo reportajen, haree, sira haree, sira. Ita-boot sira haree fatin rider rua. Ne'ebé mak ida-ne'ebá ne'e rider rua ne'e ba jornalista sira 60 iha sorin, 60 tan sei tan iha sorin. Ne'e duni buat hanesan ne'e ita kompleta. Casa de banho ita-boot sira haree iha hotu ona, sei presiza de'it ona instalasoens bee sira. Ne'e duni ita hala'o servisu ne'ebé mak hanesan dehan servisus maiores ne'e kuaze termina hotu ona. Hela de'it ona servisu ki'ikoan para atu kompleta loloos. Haree ne'ebá, fatin ne'ebé mak atu tau be koluna sira atu tara ba para depois ba sarani sira atu rona. Ne'e fatin sira ne'ebá iha hotu ona, maibé falta koluna sira atu tara. Entaun ita presiza para ne'e, sarani sira bele, ita bele kompleta daudaun. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.